Pachini, bangso alamarjan Sambepo atomo pensi kasonsepon. Sangkur Karbi hamphang angbong virrangrang alamo si puthot paklangthuji aphan nelitum ahin pen bor-iponlo. Bangso angbong kechok kechokche, keledam keledamde do-an ta Karbi hamphang angno diya nangchohanglo. Kardom. Labangso alangroi, labangso anglong, lahai penta, pirthe prangrap penta, laso alangroi dolo. Dolo. Laso alangroi haihui, laso arlong haihui ke hako pirthe kangduk ahut pen sita dolo. Do. Lasi laso alangroi, la arlong haihui hako ke latum ta lam ningje thek. Oh. Aphrang ke ningje thek. Laso alam ningje thek. Si laso arlong thengpi haihui lam kaningje atumi tomo do. Do. Lasi laso atomo nang ta arjulonglo ke? Arjulonglo. Laso alam atomo abang itum than thek asonte meji. Osomar hangra nangparjudun. Osomar aphan hangde na. Osomar atum dak vangtha, vangnoi ho. To, osomar atum lapu nangno ho. Ipu tomo nangpathan nang dei. To, osomar atum, pu vangno ho. Ne tomo nangthanpo dei. To, nangtum along along ninoi. To, lapu along dak non nangnidunno ho. Arjudun pamelo nang dei. Hako ahut labangso alangroi komantu pensi kedo ma, labangso anglong komantu pensi kedo ma, nangtum chini ma? Hako ahut ke la langroi ta lam ningje thek. Inglong ta lam ningje thek. Arlong, thengpi, longku longdang ta lam ningje thek. Lason di? Kalang, ahok. Hako ke lahai ta lam do-et ke. To, labangso alangroi, alangjeng, labangso pen arlong, hako pen ta chinidun, lapen arjulonglo. Tevoiphit sitame halabangso ahut ke, alam do aki do pu arjulong. Lahai atomo atomi osomar atum thekthelang. Lasi laso osomar atum aphan ke kethan nangji ahokpet alam lo lake. Tangte ne isi atomo nangthanpo. Laso atomo amen abang ke Sambepo. Sambepo atum, la atum korte bang sirkep do, lake kiripo osomar lo. Korte bang sirkep lo, bihek bihek ako ke dukpik sita latum kadokave keklem kedam chingri thek apotsi latum aphi ke kiri kerot manlo. Chomindar kangduk akulang kathi vangve akulang sumsi pirthe do thirklang. Si longle angkor pachoran, singring angkor jirhuhan, anta nimro kongpintham. Si Teron rongsopo lonjang, nangdopeng jarong nihang, iri kathipi marang. Si rubari the ajang, irubari the aphan hovang chohang arnivang. Si pirthe do sumsi ajang, pinchong nimro kom jutang, iru judera charnam. Si pirthe lo nangni serjang, singring vang longle lo nang kathi patoi ti alam. Si rujudet acharnam, Loji telo mesen serjang pirthe dosomsi aphan. Si singri te kangri denang iri kathipi marang ithak barithe pen vang. Si tangdun nimrokom jutang. Jutang ketang bolon chenam pirthe dosomsi ajang. Si pindeng sumpot kangthaidang. Kathi sengri re unlang kathi tangkang jintekang. Si thak barithe chedam. Kathi ke kiju kedam alam pirthe somsi so. Same? Ajang. Vangsera ko ho. Kopi apotlo po? Rit me kai-etlo. Rit arhi ra sok thengthe nempo kenong nangpo. Lasi itum ke jirsong along dam nangji. Kopi pusi dam nang lang po jirsong along? Mai komarli, nangtum aphan kaita nangthan nanglang ma? Itum ke aron do, lasi jirsong aterang along damvek nangji. Daho, ha dam te chinipo. Da. Ba, Sarkoi. Hiyap ta tangte lang ma ko nang ke? Tangpo ti ko. To, to, to. Klengdun ke? Tangpo jo, bai buksi bulo. To, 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 to. Kopi amonit mati ko, nang lahai kebuta baret mati, la nang sai le cheklem ni mati. Ai ko nang la Kardom ho. Oh, kardom ho. Kiri po tu jo. Kardom, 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 kardom. To koli, puang oi, puang ho. To chongni thapu, chongni thapu. Oi. Ho, ho, oi. Kita ho, to, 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 nangtum pu bom dei, nang sai cheklem bom dei. Oi, ta, oi, oi. To, sami nang ke laho. Aji tak me udah laho. Dei ho. Phukiri po. Jirsong akengri, terang akengri le. Kopi aman, kopi apeng si nangkachelelo ma phukiri po? Jirsong akleng sarpo. Neli somar korte bang sirkep. Lobong thing anglong ahavar pandet, ahapat pandet aphi. Rit arhi et aphi, me kai et aphi. Jo kenongpo pusi, kesimpo pusi. Jakong kelongji aphan, vorai kelongji aphan si. Pini jo nangli kengri an. Aman nangchele, apeng nangchelelo ti jo, kleng sarpo. Phukiri po, jirsong akengri, terang akengri le. Manpeng nangle tangrok aphi ke. Mo kesim apor, kenong apor. Jakong nangrapdunpo, horang nangrapdunpo. Vorai nangpidunpo phukiri po. Jirsong akleng sarpo. Bangso aman apeng nangkedengdun apot. Neli ning ingthin ingsampiklo. Oi to. Lasi pangno thulang. Oi to. Dei ho. Da, tangte. To. Nang sai nangcheklem rik tilo jo. Rit kenong ta nangkelelo apot. Korpi kare kadung si neke. Rit nongdunji ko. Ika, monit ta, ningje tau re ma. Abang do, nangcharjun longlok na ju. Oh, jirtum do-an vangpet do ho. Chichi maneng neng, chichi mareng reng. Chichi nangkangreng, keseng kana. Inglujetlo ho Phankiri. La pudang aphan tong kachepacham api ma ko Phankiri nangke. To, dak sangkrui hi nang de ho. Dak malom ini tha de. To, dak malom ini tha, tangsi nang de. Arit ke adang the rai jo. Anglong ke sok the mesenji laho. Chichi maningning, chichi maningning, krokchur ma krokchur. Ba, oh, kiri po asomar. Korte bang sirkep arit kepan. Oi, kalang. Long sirkep pan det. Riso ejang. Itum ta khan sipse te patang-e laso asai ke ho. Kalang, kalang, kalang. Sengkana boron vangvo. Nang mo chepaplengpi lote, mo emen kevang ke, ekeng si kokjok apot tang ho. Krokchur ma krokchur. Terang nanglelo apot, melang nangpangchun-o dei. Te, Jirsong akleng sarpo, nangli ahin pen le la kachingvai alamthe than-ikdet non. To, tangte. Phukiri po, rong asar, lapen mekar asar atum, lapen Jirsong pen kevang ajirpo atum. Ilitum, Lobongthing anglong ta rit kenong ta tang-etlo, lapen ke jirput ta ilitum dam-etlo, lasi non sai adak ahut ilitum hen-u ke-en damji asai klem nangpo pusi itum aphu kiri po ta pinkhatlo. Lasi non ilitum hen-u ke-en damji asai si klem nangpo. Ahoklo, ahoklo kleng sarpo. Ne klengdun pen amatsi pini amat riso ejang aphan hangdam-etpo. Meparlo. Meparlo, meparlo, meparlo. Te Jirsong ariso nimso atum, nanglitum hem uk endam noi, neli phak akangtui ejon nangpidunpo. Lapen la hem uk ahi ke la sambe le pabunang. Oi, de. Melo, melo. Pabunang. Sire than trio so ponang de tirbo. Uk endam kita lo, bang. Betul. Oi, kembali. An boham kachelo si malong di pharo bang hori ajangso. An ra i chingdon pro si. Yo, ra se la Langsipo apam le, hen uk en nang de, okoryang risomar atum. Oi, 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 oi. Risomar atum ke, hen uk nangjar noi, kejar chere. Itum pulo hon ke ho. Lapen okoryang atum ke, hen uk lepdun noi. Oi, oi, oi. To, to, to. Langsipo apam along mo an kimung along le, tong nang de ente. Riso ejang atum, hen up ke-en tang-et aphi, puthot ningkreng thi nanglesi, kiri po ahem, soksi sokpam si, aningve hacha kekan. Nangli ke, nangli kopai ra thi, ole kiri po. Kopi apot? Aphrang ke nangli sarlong kiri lo. Non ke nelitum angbong akiri po lo nangli. Lahai ke. Ha, ahemphu arnam akanghon lo. Arnam kopisi nangliphan nangpipelang. Nangli somar korte bang sirkep. Nangli munpi bang sirkep. Puru phandar ingkroi ingtong ardungdung. Nangli ke kereng me ma kereng me lo. Muthe nangli munpi atum si nanglangne, nanglangle ne. Pi apotlo do-ik joi ke? Pu henlo, la korte bang sirkep angbong pen la kebisi aphai ning chingsam muchot. Kolo abang lone. Nangli hem oso bihek ako theklong chor amat kolo lo abang ne ho chini thu therem lo. Ho lapu akleng he. Ho lapu adarsi, ho lapu abang lake akleng lo. Lapen la akleng adung abang ke lake neli hem asarpi lo. Lapen hula long along le totchon. Le hula adung arjap dunlun le lake la akebi atum pinanso lo hula ke. Lapen la athengno ke aklengpi pen adakvampi lo. Ta aklengpi abang si bang aso si kepangrum ke mati. Eri chimun kachingdonde ason thosi. Lason ke dolo ti. Kalang, kalang. O, klengdun klengsarpo atum. Jo, la lunsepo aphan hor nang-ingle non to. Kardom lunsepo. Bai, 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 mek ke hai. To, tangte pangcheng nang jirpo atum. Soron en phrui hina ho. Eha. Eha. Chaha. Eha. Chaha. Eha. Chaha. Eha, chaha, neng ve ke tim pen, eha, imalo, eha, girja ke ha chanang kam, ha cha ke nang kan klong pakhom ta. Ha cha ke nang kan klong pakhom. Anai ta ata dong jano. Ha cha ke kan bom ra damno. Hemtun la atiri along. Kanai ke ata dong vannon. Ha cha ke kan kan ra vangnon. Lunse angno le soron non ta. Lasonsi arni dambomlo. Arnisi kloklar aningve kiripo atum penanso mihip along me chinghibomsi chingkibomlo. Nang ke kopi apotsi asodu? Nening oipik. Kopi apot? Nephan ke thangnat asai ta klemkle damde, chochot dochot pusi ne kepu ke. Komatlo nang kepu ke? Dolo. Sami konatlo ante kedo? Sami ta dolo, arjulongle benben ason. Nang kopisi keningjeji pu mati, ne lahai alam kroi ingtungte, eso imun atum konatlo ante kedo er? Ha, hongsi dolo, itum aphan nangkachethan loklo, arju tha tema jaho. Ko-an puru phandar kangchokling, komat bahalo? To ante nang puthak ko. I kakleng pen, itipi abahalo ko. Kali, bong atum. I kitipi det la bha kedo kali. Itum kadokave ta ebha dosi, itum hem lapu-an cholong junlong. Kalanglo ik, kalanglo, kalanglo, kali. Kalanglo. Ik nangning ave ma? Pini epai epo abaha pen itum keplang kecho kedolong dak. Thambe, nang pisi pu pulo. Sarpi sarbura abaha aphrang aphrang hai mene. Non ke sartanglo mati ko. Non ke itumsi klem dam. Itum abahalo. Sarpi, komat abang aselo? Komat helang ma, ahem adipo aselo. Konatsi latum le abaha kedo helang. Non ke itum abahalo. Kalanglo bangthe. Sarpi sarbura abaha kali. Sambi apai. Itum ladak ahem kedodun thang aman apeng avelo. Kalanglo, Sambi apo, itum aphan ke arni keme avelo. Sambi atum penanso penan para ke aning keme abang avelo. Sambi apai. Isomar bang sirkep. Imunpimar bang sirkep si. Bang ason rengdok rengni dodun longpo ma pu. Non ke a-ot-elo. Oti sarbura. Kopi abang kelang no jalo ma. Ho, chiru ra ne. Ha bang arjulonglo. Chiru are rinoi. Joho, langtha joho. Itum ke sok tok si thithi rengreng. Bang e ha, amek pak si nangjang. Oi, ti oi. Bang ke itum abaha pensi kecho kedo lok. Ili ante keklem si thihilo. Ne lason klemkle damde chochot dochot atum han langselet pik oi. Kopi pu hai maripi, neliphan tong nangkepatin ma. Kali ni, jo netum si kechipu di oi. Kalang di oi. Ho, arjulonglo. Pilo? Nete akleng ke nini aphan kopi alam tong ipulilo ne. Oi, jo, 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 jo. Sus, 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 sus. Jo, sok po cho-et anta thek-un-de ma. Oh, sa pi, nang mek ave ma. Sus, sus. Sok kepahon kali ha, mek apak si jangthu. Kopi pu ha Munhai? Nangli ni aphan sarpi amek ave pu ha. Pu pote, nangli ta inutlo ha, thengsong. Totlunpo, lahot ok kechun. Pai sarpi nang ta, sok an ke vo kecholang tha he. Aning hang pote ajat ta klem theklo. Tepi, pilo ne pai ne po aphan kipu lahai? Ne keselan sarpi sapra aphansi ne pu, pilo nang nangchinidun? Tepi. Nang nephan si aning nangthi di. Thala, nang ik pavang sina. Pavang nang te, pichong pa ning nephan. Sambe, nang kopi ma klem chiklem nang moda. Kali tipo. Nepai ke bang, amo keso si kesang chot ke. Iti pi keso ningje nangne mati. Lahai alam chokche. Sambe, nang sai chiklem nang moi putang dalo bo. Sambe apiso hai. Hor dote asa bang ne pik tha. Avelo, avelo, ajat ta avelo, hem arlo ke ajat ta avelo. Cho-ikpo Munhai. La nanglitum cho-ik long jun-ik longlo te la-an ta ining kangsamlo. Thalang lok hai, nangli sopo apharman ahor dolang, lale jun-ik detnon. Vang-ik noi. Da, sarpi, ha pharla ho. Chipi anoi, chipi anoi, kopi ma to chipi anoi. Keklem ilitum dolo ke jo. Di oi. Kalang tema oi. Po nangtum an cho-etlo. Chelangpo, ha nang-ik nangtipi hai dom pachodet sina. Tipi. Oi Tipi. Dak hong tha ho. Kopilo? Cholo sarpi sarbura aphan an pipedet. Komat aphansi? Komat pusi an kipi paprang nangji ma? Nangsi nephan nangthan nangji pu he? Tipi nang kopilo kipu? Kipu pamelo. Ladak ariso kesar alam ave. Nang lason sai ketiki, keklem chepaduk atum aphan tong an pi paprang nangji ma? Mate la chochot dochot atum aphansi an kipi paprang nangpo. Tipi nang henopiklo. Oh, nangsi nephan sandi. Oi, arjulonglo jo. Nang muka nephan nopang nang ajar longlo jo. Bang hera nang oi. Sambe, nang Tipi ahok sina pu mati. Nang da thekre dam da. Da oi, haya ok nahek tha. Chokpo po, o chokpo. Nangtum sarpi sarbura aphan jongsi la-an kelangselet pulo tangte netum dampo. Lason kipu-ik ri lok hai. Nelitum do ke mati. Thalang, neli an tu nampo. Chokpo pai, nangnelo. Nelitum ingchirche. Nanglitum ha arit pen kevang lak huji sang dam-iknon da. Lasonsi arni dambom pen Kiripo amunpimar atum aphan hemtun hemthe kachibocheji aphan chethan cheparelo. Bonta amunpimar atum. Bang nangchongkrung mate. Oh, nang bobong, na lo ho. Kalang. Kangni po, hala ingho van pitha, oh, munhai. Ho, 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 munhai ta nanglo. Ho. Ho lo ho. Ho dak ho bong ho. Oh, to chokpo. Pi halo hai, mo nangli keningje. Hem rik ta boche si nanglitum pen ta arli nanghelang pu he. Kali ti munhai, lapu kali ho. Oh. E, nangli lok hai ta, anso si keboche kemeji aphan si nangkethan chot le. Pu kali ho, e, non ke nelitum ta sartanglo, kritanglo pusi. Anso si keboche kemeji, ingtung kemeji aphan si. Nangli lok hai ta nangkethan nangpare ik chot ho. Chokdet lang, nangpare nangli netum aphan ke. Nangtum aphan nangpaklemkle, nangpadamde, nangpacholok. La ta choklo bo nangtum ke. Munhai, lason ke akesar atum aphan pupedet si keme le. Isi pupedetpo. Itum along si nangchodun chot, nangdodun chot bonte. Nangtum doklip. Nangtum kopi chinidunlo. Nangtum ke amun pichot. Labangso asarbura keklem kedam kepaduk ajoine si pini dak kiripo nangmanlo. Asomar bang sirkep kepathepunglo. Achor doreplo. Kesar apor nangtum langselet deri kertang apor ho. Aphrang aphrang kedamtang alam dak nangphur veri. Non ke dak netum si kedolo. Kopima netum nangthan, kopima netum nangpu, lasi kroi nangpo. Chinino. Da oi dema. Da. Kerak mek ta ave rinti. Sarpi sarbura, nangtum ta nangning chepa-oi nangne. Latum kechokche thepiklo. Arnam ta langdingde. Nangning chepa-oi deri. Ne kedamlo ho de. Oi da. Sambe apai. E somar bang sirkep, emunpi bang sirkep pen ke, la Sambe atum pinanso anvelo itum aphan kelang ke. Lapen anpar ke itum aphan kechokchenei pusi nangmatha. Lasi kosonlo ma, son ahem ke dodun nangnelo bo, damjui si kemeji. Oi ti sarbura, ne ta mathabomlo. Kosonlo ma itum e sarpi sarbura aphan man ipipe peng ipipe hem ke. Kosonsi kedodunpo ma. Koiphi sita, esopo Sambepo akebisi aphan chematha tekangnei lo sarbura. Nanglitum ke konat la dam ikpo? Nelitum ha rit segat kedampo. Ante ilitum nangdun nangne ma? Nangdun nanglo nangtum ke, sarpi sarbura lang nangji. Dak ko nanglo tanglo, kangsang nang. Sambe atum penanso aphan an ta kelang selet. Oi ti. La Sambe atum segar klidam, la akibi atum pinanso aphan an ta ponpe. E avo asang ahan pon-et anta. Oi ti. Dah, nama dah. Mimet vansan, iboi nangne putoklang pukeje, veri kertang seng kirui pu avena. Rupha nangjok lamthar nam latongsa, rodun manang angrongsa, mimet vansan. Thoi nang ada anadun ke? Kopi lang nangkesok si der varet ma pusi nangkiri dunlo. Kopilo nang dang matha ke? Thangta matha the. Kopine athe dolo. Athe ke ne dak kevang ta nangputhuthedet ke. Aphrang aphrang itum ning chehang ahut alam chematha damle. Bai lahai alam nang non ateng nene lang pu he. Tengne te nangtum sopinso ason kali. Itum so-arlo atum ke lahai alam tengne un-e. Ajat alam nang tengne pu he. Bonta pini isi alam nang tengnedet bon. Kopi alam lo? An ketun alam. Paya. Pai nangtum an choet lo? Chochelang po, sita nang-ik nangtipi hai itum ke bang. Chotun vong vong cho-et idam klip lo. Ante nangtum ke? Nephan nangne po. Dote la e-om bak nangpo aphan le. Khorcho mo jo, mo la nangtum tun lote. Tunbomlo, tunbomlo. O arju tha te. Kopilo? An menlo ma? Rangtik along sang imu ta ave. Kedo-an asang ta nete atum ke be adim chepon lap. Nangnelo po. Ha nang-ik atum cho-etlo te choklo. Ningve jo esan ke choche chot ke. Thithe ho. Lasonsi, ke-ongdung abatai, kiripo mate la sarpi sarbura aphan ke, kecho kejun, ok han, me lang haihui ta, amun pimar atum, kepipe, kelangponpe, lasonsi, abatai ke-onglo. Ba ni, nangchulok tanglo di nang ta? Ne chu kelok kalilo bok, ne mek ta chechar chepinlo non ante. Bai, Sambe apiso hai. Eke sar kekri apor le chu le kelok le de lang ma. Bang sarsar palamthe bongsuk pangpharpre pu. Nelitum ke nonke bongsuk pangpharpre arta lo. Re kachipe mate ho. O kalang nang bo bong nalo. Atumi penta osomar an pachomo ave, lasi sang harlung si bang nangchohang si te ho. Dam un hai, sang dote harlung si bak lodun ik chom tha. Asang kedo, sita neli lodun ik det te neli te akleng aning thi ik hakji bo. Kalang lo bong, lake ahok lo. Ne nang lam kedam pu ho do ave sita dei. Oi, dak to. Chonghong chen ne. Bang oi ni la-an ke ho. Rangtik asang nana lo, komatsi kanghu-et lo? Ma lo sang chonghupo. Kali te ahem aripi, bang kaprek aphan kali. Nanglini aphansi ne asap osang lodun cho. Kopi asap pilo? Amena chochot dochot anta kalilang. Chohang chorek atum aphanta sang pidun thulang. Son ke pu nangne tite. Nang dojoi tu. Nangli kopisi kipu mati mun hai. Ebang ave pulote rangtik mitik ta chiphujamji. Oh, Sambe apai. Lason ahem ke itum ke dodun thekthelo bon. Omun an ke. Oi, netum ke cho-etlo lima. Ingchirduk pulote song kereng tang do hadak. Mo chotok ra chotun ra chonoi. Nang ta arnisi bak ke choklem ra chotame bo. Oh, ya. Mai, ebahak elangno ta. An amunpi mar ke-ongpi. La sarpi amoi keso abang aphansi sok ta kepatok. Ningje ra nang te chepalangno tha nang ta. Laso nini alang avam so abangsi soktok thulang. Kolo nephan nangpinoi. Nang ha hong pharla sang amoi da. Sang amoi. Nang vam keso pute. Sambe piso. Hem karkok chibi kelok kopisi nang dak kevanglo? Ini avam eso tangho, lasi ne kerap un chot. Konatsi kesopo, kechiplang tap chotlo. An ke cho-un tangdet, la nat aso ketok un le he. Son ke puri hete. Pu-an le kachinghon do pulote, sarpi saprahan chepon ra hanang ni hang lin damo chinla. Nangnelo bok, Sambe piso hai neli tok mirpo. Ne la patangdet si hem alo chedampo. E, netum ke ne baha si kelangno lo pai. Da, an nangtun pidam ik tha da. Nelitum banghini an chotekang padulang. Da, sarpi ha hong pharla. O, lok hai pen ni, la hor alang chomatha. Peya, ahor keme sok kali ho. Oh. Mepi. Lapen lata lo ho. Oi. Konat a-ok atum mansi lake kevan-o lo? Kali tipo, nangtum la hor ok ketheklongle aji keding ong apotsi nesi nangkiri pidamlo. Nang-ik atum ke ente. Bang ha, cho-et jun-et kesanglo. Amek kejanglo. Eh, tangte lapu kalilang ho. Lo, lo, lo alon vantha. Da, lo alon. Lapen an jongsi do pulo tangte an ta chobak pen le vannon. Oh. Ho, vansrang ho. Oi, da, da, lapu an chobak pen. Oi. Oi, lapu ho. To, tong ke nangbak oi. To, bang oi to. Hor kepo. Hor jongsi do pulo tangte hor ta seru pen le vannon. Ho, nini ke ho. To, dak ho bang ho. To. To, anta melo, melo. Te lahan ta, oi lapu ho de ho. To. Oi to. To, chokpo po, chokpo, oi to. Chokpo. To, han ta lapu ho. To, lata nangbaknon. Oi lapu he. Pinongve ke netum ke kechokang padulo. Pi apotlo po? Athema netum ke penap ke nangpai pen ha arit lo kedamji. Lasi netum ke vangvedet tahai po. Lasi nangtum jongsi mo, la non ason ha arit lo, okjor pen, akhri pen, ahor pen, ahan pen jongsi nangtum deng-et dengsar nanghang pulo tangte netum ke la-ansi vangpo. Aho, onglo po, nangpo nangkethan tekang alam ta. Nangtum jongsi nangning aro dole pu tangte, mo ha arit lo longle nangtum vangra, lo kangthir han kangthir pen nangdengpira, ajor pen akhri pen, arak pen alang pen, mo netum vangji, lasi nangtum ha adak le netum avan nangdengpinoi, netum vangji, matha nangne Sambe po dei. Pai po, nangtum dam nangnelo. Netum ke dam nangpo. Ha, areng dok rengni ingsamjin adimsi netum ke dampo. Nangtum damde de chokchelo ma? Chokchelo, po. Netum ke e arnam arni aphan anta netum ke chepadi kang-etlo. Hem rit anta chepadi kang-etlo. Lasi nangtum matha nangne, netum ke damvek nangpo. Mo nang-ik atum aphan ta than noi, netum ke chepadi kang kelo. Mo rit pen vanglo pulo tangte nangtum than pamenon. Epei pen epo ke ha ingsamjin rengdok rengni adim si kedam pule than noi. Matha nangne po. Netum ta e dak dover ason lo. Lasi mo netum ta ha nangpo pen kedam along ta netum nanglangdunji. Nangtum matha chepasung nangne po. Dei, lasi mo hai asi kedang chok-ailo ma netum aphan nangkelodunji ason an, tuman dolo ma? Choklaplo ni. Oh, da ante, damang sarbura itum ke. Oho, kedam kalilang. Jangmung dote nanglodun thapai. Chonghoi po po. Jangmung ke po mo. Arnisi bak nangtum netum aphan nangchetongdunji pusitame, la netum jangmu rikponji, mo la jangmu arong vanglo pulo tangte la jangmu arong soding le la netum aphan nangridun noi, nanglongpo. Laso alam ke nang nang-ik atum aphan than dari po. Lasi nangtum matha nangne, nangtum aphan kaita netum ahirjume si dolo. Lasi nangtum thangta matha nangne. Dei. Oh, nangtum damde je chokche ma? Matha nangne po, netum nangpo pen ta ha along kangrengre, li kangrengre pirthe dam-etlo sita, ta netum ta damde je ason lo. E nangtum aphan si ahirjume nangpi tekanglo. Lasi matha nangne dei. Dam nangnelo ti. Matha nangne po ho. Netum ahirjume kaita nangtum alongsi doji. Matha nangne. Netum aphan nang-ong tekang dari. Pai. Apo! Sambe? Oi, Sambe. Sambe! Pilo ik? Ipo pen epai konatsi dam-etlo? Dak dode pusi damjuilo. Mentu lo kedam? Mo anerlo. Konatsi kedamlo? Chini. Kai ke ning samji nadim si kedamji pusi pu. Sarpi sarbura ke hem pen dam-etlo mesenlo. Non ke rat aphan amunpi atum chiplungphit pura. Ha chethan mo. Vijay! Oi ko Sambe, nang ahok alam an than thari ko. Sarpi sarbura konatsi kedamjui ma? Chinine pu mo ta nang thangtangdetlo mati i. Epai apo ke ha konane rengdok rengni adim si kedamji pusi pu tekang mati. Ningje thap ren ma ko. Rengdok rengni adim puchot le, alongri amen chini, adim amen chini, arong amen chini. Lason ke koson mati ko i. Ma ante itum adon ra hem dong kedam ma lo ho. Kopisi kehangjo kehang hai lo. Kechochot kedochot asarpi sarbura atum padamling padam angte. La to matha chepasung neng phe nangtum. Kalanglo sita. Kopi kalang sita lo. Mane don ra hem dokokpo. Ni ko-an lo latum pangreng unpo. Mo chevang ke dak lipo bo. Vang sita kopilo. Chochot dochot lipo bo. Kali kalang pusitame, sarpi sarbura aphan ke itum kiridun veksi kenangpo. Lapu kalilo ik. Itum korte bang sirkep do apot, Kaprek kaprek adim ridun rep masi lo. Lapu nangpo. O, itum nangle-etlo bojo. Te kosonlo epai apo abirta ke? Ajat abirta ta long amde tibong. Nahok anta ne ridam-etlo. Thang arkiang den chinidunde. Ne ta lo tibong. Ha nihang anat adon tin, arong tin anta ne ridam-etlo. Bonta ipu pen ipahang theknedetlo. Idon erap ahem anta ridam laplo. Ave tiko. Ante epai apo konatsi damji mati? Akaprek alam avelo. Sarpi sarbura aphan keridun apor padam aphan te ha sai le tiki amrong te oira puji he. Bhangjar arit ke sok thengthe arong ta me-o. Chuneng ason thakthak si itum arit ke sok arong ta kreng-et-rilo. Oi tiko bangthe. Thengthe arong ta thi-etlo tiko. Chuneng ta itum ke chedorde pinti ik. Sok arong le meme pulote pilo ma kali itum ke kechoji peneng ta. Itum aphan pap si nangkerelo ik. Ahok lo bong nangkaningje ta. Ipu ipai damjui pen ke penang an akesung nangcheklanglo itum aphan. E sok arong kekreng-et, thengthe arong kekreng-et, lapuson nangcheklanglo itum. Lahai kechokche komatlo? Lahai tipi akleng si kechokchelo. Bangthe, matha mamere lam chitu na. Ahok alam si kipulo ik. La ne tipi abang si po pai atum aphan chenek ret mati. Kalang, itipi kechenek, chepaningding un-e ongsi, ipai ipo atum ke kekatlo. Kopi ha? Kopi ha? Non ke nephan si akechokche nangkepatang. Nangpiso ke kechokche ave pu he? Nang kechurung apotsi latum an chokche laplo tipi. Laso hem kevir-i ke nang joinedetlo. Tujai! Tak pen chetare non ta. Dampo, ne non ama dampo. Ne laso hem nangdunde. Ipu ipai atum nangdunde, the hem ke ne tangdunde. Laso hem nangdunbom ta lang memelo. Oi, nang he. Tama ho, itum ke ho. Ne nangdodun nok ne laso hem. To nang he, oi. Ne ta nangdundelo. Cherak lamo. Nang ke de, kedui ma kedai milo. Dunji de dun nang ta. Chetar lamoi. Api apo aphan penang an chiridun pen ta longledet aphi, labangso ahem kecholongle kejunongle amen pen penang an alangtum angbong kacharvo dosi aphi thu abang ke akorte tin anuttin ta kaprek kaprek si chekak nanglo. Kopisi nang ketot sulo? Ketot su kalilo, an kangchirlo. Non anta an menmelang ma? Menmelang. Pi apotsi menmedetlo non anta? Hem sang imu ta ave. Sang imu ta ave? Pi apotsi sang imu ta avedetlo? Hem sok imu ta ave chinine ma? Kedo ahut, kopilo nang chomatha? Pilo ne chomatha ke? Chematha tha he. Itum kechokche apotsi pap kerelo. Kopi apap lo? Sarpi sarbura apap pu he? Lahelo bo nang chinghon nai lo bo. Ne ke ma lo ante, ne ke ma lo? Inut ta nephan si kechokche, inut ta nephan si kechokche. Ne heno bo kehingno nai lo bo. Sarpi sarbura aphan kelangrem, pini anke nangphan pap nangkerelo. Itum aphan ta nangpipon phruilo. Kardom rong asar. Oi, oi, kardom. Toi ni tha. Chenam ta arjulong ma prive pra alam ahok ma? Kopilo karjulong rong asar? Oi, nangtum korte chekak-etlo pu ha. Kalanglo rong asar. Pi pinchongpo ma? Netum korte bang sirkep amunpimar atum Charvo sai, chihuri sai, dorap thekthe ajok netum korte anta inut elonglo kedonang rong asar. Ne the alam munthi damlo. Kopilo? Kiripo mate nangpei nangpo do ako nangtum ahem plangpi. Non alanglitum damjui pen nangtum sungpiklo. Nangtum arit asok asang anta meme nangthekdun long. Kalang rong asar. Asok arong keding ikpik bonta thi-et. Mathatha he. Pining ke botol bokan ta mesen, arve ta do. Nangtum ari adung si ne ritlo mati. Ne rit asok athe keme theklonglo bo. Pi apot nangtum arit asok athe meme de? Ne bahalo rong asar. Baha kali. Nangtum chomatha kechokche ale lo lake. Iphan achopathevek api apo aphan kachinghon thekthe, man kepi thekthe. Lake pap lo. Labangso apap nangkerolo nangtum aphan ke. Kalanglo rong asar. Chinilo. Kachini chot kechokche. Nangpei nangpo chehang namnoi. Kalite nangtum vir lapo. O, chenam ta kopi kevang ra? Nini lo ti rong asar, an chomuve. Lasi sang nangpidun tha pu. Ei, doji, doji. O Kungri. Jo la kiripo asopo aphan an chohoi si asang vanpi tha jo. Ho, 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 ho. Hem ko kalilo. La an le tu nam ho. Konat asang lo lake? Ha, rong asar hem si nang chomlo. La an tu nam sere ra, ne kedam nangji adim do. Na lo kedampo. Ha, mindar atum ke bang nepo nepei aphan kiridunlo. Lasi ne ta kiridun nangpo. Nepo nepei aphan jongsi vanve pulotangte itum ke kevirlo. Da, da, da. Sere ra da. Da, da, vang sere ra, vang sere ra. Aning chirong toi pen ta epok lang cham-etlo.